Crois-tu donc que je sois comme le vent d'automne qui se nourrit de pleurs jusque sur un tombeau, et pour qui la douleur n'est qu'une goutte d'eau? Ô poète, un baiser, c'est moi qui te le donne. L'herbe que je voulais arracher de ce lieu, c'est ton oisiveté, ta douleur est adieu. Quel que soit le souci que ta jeunesse endure, laisse-la s'élargir, cette sainte blessure que les noirs séraphins t'ont faite au fond du cœur. Rien ne nous rend si grands qu'une grande douleur. Mais, pour en être atteint, ne crois pas, ô poète, que ta voix ici-bas doive rester muette. Les plus désespérés sont les chants les plus beaux, et j'en sais d'immortels qui sont de purs sanglots. Lorsque le pélican lassé d'un long voyage, dans les brouillards du soir, retourne à ses roseaux, ses petits affamés courent sur le rivage en le voyant au loin s'abattre sur les eaux. Déjà, croyant saisir et partager leur proie, ils courent à leur père avec des cris de joie, en secouant leur bec sur leurs goîtres hideux. Lui, gagnant à Palan une roche élevée, de son aile pendante abritant sa couvée, pêcheur mélancolique, il regarde les cieux. Le sang coule à longs flots de sa poitrine ouverte. En vain, il a des mers fouillé la profondeur. L'océan était vide et la plage déserte. Pour toute nourriture, il apporte son cœur. Sombre et silencieux, étendu sur la pierre, partageant à ses fils ses entrailles de père. Dans son amour sublime, il berce sa douleur, et regardant couler sa sanglante mamelle, sur son festin de mort, il s'affaisse et chancelle, ivre de volupté, de tendresse et d'horreur. Mais parfois, au milieu du divin sacrifice, fatigué de mourir dans un trop long supplice, il craint que ses enfants ne le laissent vivant. Alors, il se soulève, ouvre son aile au vent, et se frappant le cœur avec un cri sauvage, il pousse dans la nuit un si funèbre adieu que les oiseaux des mers désertent le rivage, et que le voyageur attardé sur la plage, sentant passer la mort, se recommande à Dieu. Poète, c'est ainsi que font les grands poètes. Ils laissent s'égayer ceux qui vivent un temps, mais les festins humains qu'ils servent à leur fête ressemblent la plupart à ceux des pélicans. Quand ils parlent ainsi d'espérance trompée, de tristesse et d'oubli, d'amour et de malheur, ce n'est pas un concert à dilater le cœur. Leurs déclamations sont comme des épées. Elles tracent dans l'air un cercle éblouissant, mais il y pend toujours quelques gouttes de sang. Ô muse, spectre insatiable, ne m'en demande pas si long. L'homme n'écrit rien sur le sable à l'heure où passe l'aquilon. J'ai vu le temps où ma jeunesse sur mes lèvres était sans cesse prête à chanter comme un oiseau. Mais j'ai souffert un dur martyre, et le moins que j'en pourrais dire, si je l'essayais sur ma lyre, la briserait comme un roseau.